Mej kab hlub luag na. Txhob tu siab mog, koj twb laib ntau kawg. Mej sab ob no mas. Kuv tsis laib ne. Lwj tag. Pab no, ui, tuaj si hnub no na. Pab no puav leej yog kuv pab nas ej. Pab niam no es kuv ntiav lawv tuaj na, ib tug 200 txhiab tuaj hnub no na. Nej txiav tej tus loj loj thiaj li muaj ncaim os. Peb tuaj ob peb leeg diam na, los lom zem os. Leej twg nyiam no ho tuaj na. Leej twg nyiam kuv ces hu rau kuv. Nej niam hais li ntawd hos. Ces ib hnub peb mus ces peb koom es peb yuav ntau ntau peb mus pem qhov ces peb mam li npaj tau txhua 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 peb txhob li thooj nkaus tej hnub na, npaj ho coj tuaj hawm. Mej ib zaug peb mus txawm peb npaj peb yuav daim qab zib hab yuav thaj peb ib huam coj mus peb mam li lais liam pwj pawg lug puas. Yuav cuv li ziav yeej ua. Thiab yuav npias qau ncig lub tsis tau haus npias dua. Npias ces peb lam hais xwb peb ces daj qab zib xwb. Tias cov niag mias. Niag mias los. Mej yuav koj, koj kuv tav tau. Koj nyas tus ntoo pem koj yog. Ob niag no tseem tab tom thaij plaub hau na. Ob, tshav ntuj kub kub li lawm os, tav su lawm lauj, kuv tshaib tshaib plab li lawm lauj, nej puas tau tshaib plab os lawm? Peb nim tau, peb yog tua koj mam hlais xwb es. Zaum no ces yog zaum kuv tuaj ua si ntawm no yog zaum thib ob lawm na. Leej twg nyiam raug no ces ho tuaj na, zoo nkauj tiag tiag li os tej teb chaws no na. Peb tuaj ob peb leeg tab sis tib cov poj niam nkaus xwb. Ntawm no dua nram hauv mas tob tshaj plaws li na. Ib ntsis mus tsev es yuav mus qhov twg mus, nqis ntawm no dua nram hauv xwb kav. Tom tej no txhua qhov txhua chaw mas yeej zoo nkauj kawg li na. Pob zeb no qoj qoj li ib ntsis ho lam poob thiab. Kuv coj nej mus saib tus phauj pem no muab tshuaj na. Tuaj dab tsi os? Saib mas. Tus ko zoo ua tshuaj dab tsi os? Nej yuav siv tshuaj no ces nug kuv es kuv mam qhia nws rau nej na. Tus no yog tus niam tais tshuaj ntsuab. Leej twg muaj mob ces tuaj peb mam li qhia. Koj txiav taws ua dab tsi os? Kuv txiav taws ci nqaij os. Tiam sis mas nws phov phov li na. Lam mas. Tawv zoo nkauj tag tag li os. Ub, ntshe ib pliag ntshe laj ev mus txog tsev vaj ko. Mej cov kws hlua mej nrug kuv ev yom. Muaj ntau ntau yam nroj tej no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Tej cov no los haj tseem txiv txiv qaum thiab. Tus na zoo tsawv tshaj, tus na kab dej loj ne. Lawm los ib pliag koj muab koj tsob tshav ntxwm txoj na he. Kuv txiav taws peb cia nqaij noj rau. Puag pem laj kab puag yaj sib tsho puag tim toj ntshav. Pem laj kab lawm. Tej zaum ntawd kuv coj mus cog. Tej no ntau li ntau, koj yuav ces koj kav tsij dob mus. Tshuaj puas poj mus tim qhov tsua, tim poj tsua mas tseem yuj daj no no ntau. Puas yog yuj daj. Txoj xov no lam nyob sab zog mas, qab zog mas. Lam nyob sab zog mas. Koj txiv quas mus nyob hov tiag hab, nyob sab zog hab na. Kuv mam hlais cov loj loj tom phaj maiv tod coj mus. Kuv hlais ob nplooj xwb. Me mas tseem tseem tshuaj ntau cuag thuj lauj. Hnub no peb mas lom zem tshaj plaws li. Zoo mas tus ib tug txaus. Txaus mas zoo, muab koj lub txaus zoo nkauj, koj lub mas ntxhab zoo tshaj plaws. Ci nqaij noj na, ib zaug no na. Ua laj txaus na. Pog Zeb, kuv kuaj koj ua xwb. Ua li mas siab koj lam puv hlo na. Ua thaij tes twb kuaj. Pog Zeb, muab li no. Ua si no. Ci nqaij noj. Ci nqaij os. Ob, peb lub qhov cub no ntshe ci tsis tas peb cov nqaij pob ne. Ua ib pliag nej mam mus kwv tus loj loj nrad coj rau hauv. Loj loj na li kej yog. Ib lub poob na, ib lub poob ces ib sab tes tuv. Yog kawg, yog kawg. Muab nqaj tus lees sab. Nqaij npua no twb muab kuav tas, muab nqaj tus lees. Peb tsis kuav tas os. Muab tso, muab ib daim ib daim coj. Koj nthuav lauj na, daim daim seb. Peb yav tas, koj mus noj tib taag thiab koj ntim lug saib noj. Es zoo nyuag. Seb mas mas nab tsi. Nqaij ntshiv nkaus li. Yog puas tag kuv hnov nqaij ntshiv do ntshe laj qab pob ne, daim niam pob. Puas tag kuv hnov quaj ntawd kuv cas tuaj sawv pov tsua dab tsi quaj ntawd. Koj twb tsis tias khiav khiav. Ncuj kuv tsis xav khiav xav khiav no ces kuv ntshai. Yuav ib lus pes tsawg na? Ib lus 120. Peb ua nqaij tab sis peb tsis muaj nyaj yuav. No cov no plab tib tshab tshab lawm os. Qab tiag tiag. Yog leej twg tsis xyeej kuv no ces tuaj na. Niag me, tiam sis niag koob peb cov loj. Nws lam me nws muaj peev xwm nrhiav nyiaj na. Peb cov loj tuaj nrog nws noj khoob. Yog hais tias leej twg tsis xyeej peb seem no, peb cov no mas peb tsis xyeej leej twg seem li os. Nej niag lam me xwb nws siab zoo na. Peb tus na ib nkauj zoo. Peb ces tsis vam tsis peb vam no. Ib nyuag tsaug taw lub qhov cub kom tuag na. Koj laub dej rau kom niag tuag no. Tsis yog tas yog vam es tuaj ua si. Koj dab tsi koj ntsia tau na koj na. No has tas poj yuav nqa tuaj ci ces Ab, haj yam tuaj zoo, tuaj coob haj yam zoo os. Maiv Laj Ntxig. Yus tiam sis thaij thaij nrad tab sis yus ua ua no niag. Lawv thaum twg pom hlo txoj kev no dua pem mas. Kav tsij thaij ib nyuag qho. Nws tau na ces zoo nkauj rau peb na. 48 xyoo mus mas. Nim no kuv 48 xyoo mas ntshe kuv mus zaum qhov twg kuv twb tsis sawv li os. Lawv tuaj hais kuv nyiaj tas nyob. Muaj ib tug tau Tsw qab tshaj plaws li. Tus hauv qhov cub. Nyob puag tim hauv, kuj nyaj, kuj nyaj tas. Muab cov, txo ib lub pob zeb ob tug ib pliag txav noj. Txias txias txo me me. Thaum twg mam li ce tas. Peb tuaj, hnub no peb tuaj ib thib ces noj tus no xwb na. De ib leeg noj ib khawv xwb os. Tus nqaij no mas loj tiag tiag, ua kub hnyiab tag li na, nej puas nqhis os? Mas kuv mus hlab nqa tshwj daj, koj muab hlab ua ib tug muab ib ntsis. Tub Nkauj Yuav Pais noj qhauv daum li na, koj tsis nkag siab. Hnub peb tuaj na kuv muaj nyiaj na kuv yuav pov qhauv daum rau peb noj na. Peb cia siab os, txhob dag na. Peb muaj npaum no no, lwm hnub mas txog mas nws npo qhauv daum peb. Ib pob nyuag qhov ob nyuag puab txhiab. Nqaij. Lwm hnub peb ho yuav mus ua twg hab no. Saib ib tug me tag npaum no lawv sib sib tseeb noj no. Noj mas noj tas koj qhov koj zoo. Nyob noj ib khuam na, nyob noj ib khuam na, noj ib khuam na. Ib pliag txog ho pem tsev mas nkag nyob hauv zoo lub tus leev tsis. Pab no mas niam twb tsis yaim yaim ntawm cov ntiv tes os, nws yaim kiag puag nram caj dab tes no mus tiag. Xav luag tshaj plaws li. Hnub no na, Nas Ej Nkauj Zoo cov nqaij tuaj peb ci noj saum pob tsuas. Zoo nkauj kawg li. Leej twg nyiam ces hu rau nug tau na, nws lub Facebook tias nej tsis pom txoj hmoo no ces nej kav tsij nug tau. Ua neej nyob qab txag, ua neej niaj hnub pw qab txag no. Koj mam nyob nyob txawj quaj tej zaj. Ib ce koj tuaj muab qhov kua ntxuag qaub pleev. Ob yuav aub tua, tsis mas aub tua. Tsw qab tshaj plaws na, cov rau no muab peb xyaw pes tsawg yam diam. Peb xyaw cuaj yam diam na. Ib yam yuav qhiav, ib yam hnav liab, ib yam qij dos thiab, ib yam tauj ntug thiab tauj dub thiab. Peb xyaw mas thiab tseem xyaw ua txhua yam txhua tsav tim kiab thiab mas ua ntau tiag tiag li. Kub ne, tuaj na. Cas koj muab niag ko tso ko na. Nqaij rog, nqaij rog koj noj yom. Ua, koj tseem phoom kuv thiab ces. Huab ci cas huab ci, npaiv npais cas npaiv npais mog. Nej yuav tsum paub hais tias kuv ces yog tus niag luag luag taus na, peb pab no mas kuv mas ib leeg thiaj luag taus xwb. Kuv mas nyob qhov twg mas lawv yeej paub hais tias yog kuv xwb no. Tshav ntuj ntsis xwb tiag. Luag koj tsob tsis tau mov puas yog? Ib zaug no peb yuav noj mov lawm na. Ua cas hnub no tsis muaj dab tsi. Koj puas nqa niam? Kuv poj mov mas txog ob tug no. Kuv ntim tuaj poj lug lug ne, nyaj maj, koj tsis pum kuv me paj no kuv poj mov lug dua yog. Kuv mas yog tus kws yau tshaj plaws tab sis ntim ntau ntim mov tseem ntim ntau tshaj lawm na. Yog yau me ntim mov yog yau na, kuv lug kuv ntim kuv poj lug. Ua mov es peb ua ntev ntev mov twb yuav tsis qaub os. Khwv xim las, rau peb noj mov lawm. Tsis paub es. Khab khab nws. Saib peb pab nas ej os yuav noj mov na. Ib tug zoo li ib tug thiab xwb. Tus no yog Nam Ej tuaj tshiab hnub no na, nyuam qhuav nrog peb hnub no kiag. Tus nram no thiab hnub no nyuam qhuav tuaj tshiab thiab. Yog tus kawg hluas tshaj. Tus no tus coj peb ntag. Mob los mas tsis chim ob tug na, yog koj ntshe, yog koj ntshe koj haj lawm koj tos twg. Puas laib os, tsis kam tawm puas yog? Nthov mov tso. Os, yus tshais tes dub tag npaum no es noj mov, noj mov. Txo tes xwb os. Zij koj. Pab niam no ib leeg tuav ib lub niag hlau na, lawv tsis noj mov lawv noj hlau nruag nqaij na. Pab niam no na, sim saib zoo saib. Lawv noj hlau nruag nqaij os. Niam no tsis tuav hlau, niam no ces noj mov tiag tiag na. Ho niam tom no tuav kaus ne. Ho cov niag pem no ces tuav hlau. Ho kuv ces kuv twb tsis tau tuav nqaij na. Niag nram no ces tab tom teeb tus xab cum tab tom yuav hau nqaij. Xav luag heev, cas koj mus ua siab luaj na? Siab dhau puas yog? Tsis ok ces cia li mas. Nrog peb noj hlau na. Nrog peb noj hlau, nrog peb noj hlau na. Nrog peb noj hlau na, saib lawv cov nqaij, nthuav cov zaub ko thiab. Kuv tsis muaj maiv cuav es kuv tuav mov. Cov nqaij ci, nyuam qhuav ci siav kub lug ntawm no xwb. Twb tsis xav laj laj li es. Siav, cov no siav dab. Mus tiag tiag, mus tiag tiag, tab tav ntuj no tias nim no mas tsis kav tuaj, ntshai tshaj plaws li. Tuaj mas, tuaj tsuag mas. Tsuag mas, pheej niam mus tiag tiag, pheej tsis mus li. Xav dua tshaj. Tuaj lem nrad tuaj na. Tob tsis tau, puas tau kuv twb tuaj ntawd tuaj ne. Tib plhaw los mas niam. Loj ev os ntxawm koj. Loj kawg. Kuv twb kom niam lem sab nrad tuaj puab pob zeb nrad nws tsis kam. Mus tiag tiag, mus tiag tiag tab sis. Mus tiag tiag, mus tiag tiag. Niam no mas nqhis kua tiag. Ib zaug no nws mas ua ntau hws lug li tiag. Xav luag. Mus tiag tiag, mus tiag tiag tab sis pheej tsis mus tiag. Yuav tseem nqis lawv caij no tuaj mas niam, xeem pob tw ua ntej os. Xeem pob tw ua ntej ces los mas. Yus, kuv yeem plhawv huv ko, kuv tsis yeem plhawv ko. Thaum kuv los mas kuv tsis txhawj, tab sis thaum kuv mus na. Ib yam koj mus yog koj ntshai ntshai koj txhob tis ua naj mus, koj naj mus koj khib kaum dua, yog koj ua naj na mas tsis ntshai ntshai. Ua naj. Niag tim no mas tais caus tshaj plaws, niag rog rog no tuaj laj laib. Ntshai tus puas tua lab dhau xwb. Xav luag dhau os. Tab. Thaub kua tiag. Tsuag Vaj. Tau xyoo tsuag tsuag tom plaub cov tau xyoo li los tas. Koj tsis kav mus peb mus tas koj nyob koj. Koj tas koj yim plhawv koj xwb mas. Yim plhawv tom mas yooj yim tuaj lawm hais koj. Ntuj. Tej neeg koj mas tas txij. Koj mas mus ntxawm tuaj tsis los koj tes ntes ntxawm tuaj ne, tuaj ntxawm tuaj tuaj ne. Tuaj tim koj tuaj mas. Xeem pob tw ua ntej xwb mas. Koj tuaj tsis laib ces. Yuav cas no? Xav luag. Kuv plhawv nraum hauv lawm. Kuv tub plhawv li. Yus, nim no rau rau.